Azul, ansuf yes-wen, ansuf yes-went ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Isallen Ineggura i d-yuɣalen ass-akini n wass n lǧemɛa 27 décembre 2024, akken ad wen-d-nawi isallen ineggura i yeɛnan tilɣuɣa n tmurt n Lezzayer, ladɣa tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel, la JSK. Ad d-nawi kra akkit ɣer wanda tessaweḍ temsalt n tilɣuɣa, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ. I lmezwir, ad d-nini kan ass-akini llant-d, ass-agi n wass n lǧemɛa 27 décembre, llant-d tlata temliliyin n wass wis 15 tilɣuɣa, d timliliyin n Biskra akked Sṭif i yemɛadlen ulac ɣer ulac. CRB i irebḥen tarbaɛt n Uqbu yiwen yiswi ɣer ulac, akked la JS Saoura i irebḥen CSC Constantine sin yiswiyen ɣer ulac. Ad d-smektiɣ kan iḍelli n wass n lexmis 26 décembre, llant-d tlata temliliyin nniḍen, Magra i ixesren deg unnar-is sin yiswiyen ɣer yiwen zdat n Muludya n Lezzayer, l'ES Mustɣanem i ixesren diɣenni deg unnar-is sin yiswiyen ɣer ulac sɣur Paradou PAC, akked l'USMA i irebḥen Lmuludya n Wehran tlata yiswiyen ɣer ulac. Donc, voilà, grosso modo, d acu i d-yellan wass wis 15 n tilɣuɣa. Azekka ara turar terbaɛt n la JSK, yewwḍen ass-akini ɣer Cclef, donc terza ass-agi n wass n lǧemɛa ɣer dihinna, ffɣent-d kra n ttṣawer di la page Facebook n la JSK, i d-yennan belli ssawḍen ar dihinna, gar ttṣawer, nwala Boudebouz, nwala imyuraren essentiels n la JSK, donc ad d-kkin di temlilit-akini. Donc, azekka, la JSK ad turar nettat d Cclef ɣef 3 n tmeddit. Donc, ad d-tɛeddi tiliẓri temlilit en direct, normalement di le programme national ara d-tɛeddi. Akked yeɛni ad d-tili temlilit MC Lbeyyeḍ akked l'USM Xancla. Ad d-nini kan, ad d-nawi, bɣiɣ ad d-nawi ass-akini spécialement, xedmeɣ-d direct akini bac tamezwarut ad d-nfek ɣer wanda i yewweḍ le classement mbeɛd timliliyin akini i d-yellan ass-akini. Waliwet-d, la JSK mazal-itt deg umkan amezwaru s 24 tnuqqiḍin, turar 13 temliliyin. Lmuludya n Lezzayer attan deg umkan wis sin s 21 tnuqqiḍin, turar 12 temliliyin, c'est-à-dire tesɛa tlata temliliyin n leɛḍil. Sṭif attan deg umkan wis tlata s 21 tnuqqiḍin, turar akk timliliyin-nnes n uḥric amezwaru n tilɣuɣa. Tabaɛ-d l'USMA deg umkan wis rebɛa s 20 tnuqqiḍin, nettat tesɛa rebɛa temliliyin n leɛḍil, turar kan 11 temliliyin, akka tettwalim di le classement. Sin ɣer-s, rnu-yas CSC deg umkan wis xemsa s 20 tnuqqiḍin, tesɛa snat temliliyin n leɛḍil. CRB i yeṭṭfen amkan wis setta s 19 tnuqqiḍin, d acu tesɛa rebɛa temliliyin n leɛḍil. Paradou attan deg umkan wis sebɛa s 19 tnuqqiḍin, tesɛa tlata temliliyin n leɛḍil. Rnu-yas Muludya Wehran, attan deg umkan wis tmanya s 18 tnuqqiḍin, d acu tesɛa yiwet temlilit n leɛḍil. Ad nkemmel dima le classement, ma tebɣam ad nwali akkit le classement. Mbeɛd l'Olympique Bexbu i iṣubben ɣer umkan wis tesɛa, surtout imi texṣer ass-akini. Donc, tarbaɛt n Bexbu attan deg umkan wis tesɛa. Sin ɣer-s d Cclef, attan deg umkan wis 10. Tura ad d-nefk les détails cwiya ɣef terbaɛt n Cclef. Sin ɣer-s deg umkan wis 11, l'USM Xancla. Umbeɛd la JS ɣur-s 12 tnuqiḍin, dɣa deg umkan wis 12, surfet-iyi, umbeɛd deg umkan wis 13, NC Magra, 14, MC El Beyyeḍ, 15, l'US Biskra, 16, l'US Mustɣanem. Donc, d waki d classement. Dɣa kan, donc, tura ad d-nawi ɣef terbaɛt n Cclef i twala turar la JSK. D acu-tt terbaɛt-akini, d acu-tt, d acu-tt, d yiwet terbaɛt yeklasin deg umkan wis 10, Tilɣuɣa, akka le classement provisoire tura, akkagi, tesɛa 17 tnuqiḍin, attan deg umkan wis 10. Ad d-nini kan, tarbaɛt n Cclef, nezmer ad s-nsemmi, c'est l'équipe championne n les matchs nuls. Axaṭer texdem ma drus tmanya temliliyin ideg temɛadal, temɛadal tmanya temliliyin, terbeḥ tlata temliliyin u texṣer tlata temliliyin. Donc, d nettat akk i ixedmen un maximum de matchs nuls pratiquement i les classements i d-yeffɣen. Ad d-nini kan, donc, imi txeddem les matchs nuls-agi, txeddem-iten à domicile akken tessawi les matchs nuls à l'extérieur. Lmeɛna-s, à domicile, yezmer lḥal ad texdem match nul, akken yezmer lḥal ad terbeḥ. D acu diɣenni, à l'extérieur, tettawi-d les matchs nuls. Tefreḍ, par exemple, wen-id-awiɣ kan, CSC, texdem yid-s match nul à domicile. Umbeɛd terza ar Wehran, texdem match nul yid-s di Wehran. Umbeɛd terza-d ɣur-s l'USM Xancla, texdem yid-s match nul à domicile, yiwen yiswi ɣer wayeḍ. Terza ar Uqbu, texdem match nul, ulac ar ulac, nettat d terbaɛt n Uqbu. L'USMA diɣenni texdem deg unnar-is, donc deg unnar n Cclef, texdem yid-s match nul, ulac ar ulac. Umbeɛd texṣer zdat n Sṭif, yiwen yiswi ɣer ulac, terbeḥ zdat Lbeyyeḍ, sin yiswiyen ɣer ulac, terza ɣer Biskra, terbeḥ-d sin yiswiyen ɣer yiwen, umbeɛd texdem match nul deg unnar-is nettat akked Magra, texṣer zdat n CRB sin yiswiyen ɣer ulac, terbeḥ zdat Mustɣanem sin yiswiyen ɣer ulac, texdem match nul deg unnar n Beccar zdat la JS Ṣawra, yiwen yiswi ɣer wayeḍ, akken diɣenni i tefreḍ i Lmuludya n Lezzayer deg unnar-is i 5 juillet, normalement i leɛben timlilit-nni, ulac ar ulac. Donc, il faut s'attendre belli d yiwet terbaɛt iǧehden kra. Ad d-nini kan diɣenni, tewwi-d l'attaque-ines, tewwi-d 10 yiswiyen, la défense-ines, wwin-as-id 10 yiswiyen. Donc, voilà, grosso modo, d acu ara d-nini ɣef temlilit-agi n Cclef. D acu i tettwalim fell-as? Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, s ttawil n Viber, il est ouvert. Bɣiɣ ad d-xedmeɣ akka en direct, nniɣ-as imahat, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ma yella win d-ikecmen yid-neɣ. Apparemment, il n'y a pas grand monde, mais quand même, llan wid i d-yeqqimen yid-neɣ. Ttwaliɣ-ken akkagi tura, 26 yid-wen. Ur tettut ara xedmut j'aime, wala ula d yiwen ur yexdim ara j'aime. Ayen akka, ayen akka, ayen akka, ilaq ad txedmem j'aime, la moindre des choses. I neḍmeɛ sɣur-wen di leqdic-agi i nxeddem. Azul a Daz Mindset, tanemmirt imi d-tsellmeḍ fell-aneɣ. Voilà, d waki kan i bɣiɣ ad as-id-awiɣ ɣef terbaɛt n la JSK. Ilaq la JSK, ma tebɣa dɣa ad tfak le podium neɣ ad tawi championnat, ilaq timlilit uzekka, akken akk, akken ma llan les observateurs nnan-t-id, nnan-d belli timlilit uzekka, ma ur tt-id-terbiḥ ara la JSK, ur ttili ara ṭṭmeɛ aṭas ɣef le championnat. Xas imahat ad tfak le podium, mais c'est essentiel une victoire azekka, ma terbeḥ-itt-id dihina la JSK. D wagi kan i d-ḥawceɣ i wass-akini. Ad d-smektaɣ kan quelques paramètres n temlilit-akini ara d-yilin. Ad d-nawi par exemple les arbitres. Donc, c'est bon à savoir. Akka d-tettwalim dakini. Donc, deg unnar n Cclef, Muḥemmed Bumezreg i s-qqaren, donc azekka n wass n ssebt, 28 décembre 2024, ɣef 3 n tmeddit, les arbitres d Ɛezrin, Slimani akked Klixa. Le quatrième officiel d Muḥemmed Belkebir, l'arbitre la VAR d Ben Braham, amɛawen-ines d Ǧennadi. Donc, voilà d acu i nezmer ad as-id-nini ɣef temlilit-akini ara d-yilin azekka, ncallah kullec ad iɛeddi akken iwata di temlilit-akini. Akken teẓram, ttilin des incidents un peu partout di les stades, amer lebɣi ur d-yettili ara wayakini, amer lebɣi ad yili le bon sens, l'esprit sportif, win irebḥen, le meilleur, que le meilleur gagne. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-iniɣ ass-akini. Azekka ad neqqim yid-wen, ma tebɣam ad teqqimem ula d kunwi yid-neɣ, ad nexdem, ad netbeɛ le direct ara d-yilin. Kul ma yella-d kra d ajdid, ad wen-t-id-nawi, ad d-nessufeɣ une information fell-as. Umbeɛd, à la fin n temlilit, à la fin de la rencontre, ad neqqim yid-wen, ad nkumanti d acu i nwala di temlilit-akini. Nettmenni ad tɛeddi akken iwata gar terbaɛt n la JSK akk d Cclef. D aya kan i wen-id-ḥawceɣ ass-akini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir lehna, ad ken-id-mlileɣ di tedwilin nniḍen i d-iteddun, ma yebɣa Rebbi, ar tufat.